ในช่วงนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ฟังไปคุยกับคุณเจราดีน องซาหัวหน้าภารกิจองค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐานหรือ IOM ประจำประเทศไทยแห่งสหประชาชาติเกี่ยวกับเรื่องการใช้เทคโนโลยีแก้ปัญหาโยกย้ายถิ่นฐานในอาเซียนตอนนี้เธอพร้อมแล้วอยู่ในสายกับเราค่ะ Good Morning อาเซียนช่วงเจาะลึกอาเซียนGood morning. Good morning. Good morning. How are you? Thank you so much for being out in our program. We are honored to have you here. Thank you very much for having me. It's our great pleasure to have you joining us this program. And first of all, could you please share us about your work here in Thailand? What is your organization is actually doing? I've heard it's about blockchain and how you use technology to deal with labor and some migrants worker, right? Yes, correct. Thank you very much. So very briefly, I work for the International Organization for Migration with the UN Migration Agency, and we have an office here in Thailand with around 300 staff, and we do work closely with the authorities, but also, with private sectors, with international brands, to, as you said, try to support and protect the rights of migrant workers. So this project that you are mentioning specifically is indeed something that we started last year in August. We basically decided to partner with a tech company called Diginex and to try to see how we could use new technologies to find solutions to some of the challenges employers face when they recruit migrant workers, but also challenges that migrants face during their labor migration journey. And so the idea we had with Diginex is to use blockchain to increase the transparency of human supply chains. So we piloted this program with 3 Thai companies here that are supplying garments and latex for international brands. And concretely, what we did was to document the whole process from recruitment, provision of contracts, and employment conditions of 300 workers to monitor and verify whether it was complying with international standards. So the project is quite unique, and I'm very happy to talk about it this morning with you because it used blockchain, which ensures that information uploaded is secured, transparent, and most importantly, not changeable without the knowledge of any parties, which is a very important point for migrant workers and employers. Oh. Well, you mentioned modern slavery and risk facing migrant workers. How big is the problem in Thailand, and why should the business care about this? That's a very important point indeed. As you know, Thailand is a very big pole of attraction for migrant workers, especially in the sub-region. You have people coming from Cambodia, Laos, Myanmar, Vietnam. I believe that as of April this year, the Ministry of Labor mentioned that there's around 2.2 million registered migrants in the country. And if you add to this number the non-registered migrants, you probably double this figure. So in fact, Thailand is home to half of all ASEAN migrant workers. And they do contribute to the economy of Thailand immensely. We talk about 10% of labor force, but we also talk that they could contribute up to 7% of the gross domestic product in Thailand. But as you mentioned, they face a lot of challenges. Excessive recruitment fees, for instance, that are being asked to be paid for them to start working in Thailand. There's issue with underpayment or non-payment of wages. Forced overtime is also often an issue. Very poor working or living conditions when workers and their families stay on site within factories. There's also, sometimes migrants are being coerced to work through the use of violence or intimidation. Some employers keep their identity papers. They threaten them of denunciation to immigration authorities when they're not regular. So there's a number of issues that needs to be addressed
and why business should care. I think it's important to see that the business environment now is changing. First of all, there's very important and strong commitment from the real Thai government. You might know that Thailand has adopted for the first time in the region a national action plan on business and human rights. It was 2 years ago, and it's basically trying to promote respect for human rights among businesses. Similarly, Thailand has been committed to what we call the Global Compact on Migration, and decent work, safe migration, protection of migrant workers is at the core of these international frameworks. But it's important for companies also to understand that many other countries that work closely with Thailand have passed regulations or bills banning imports made using forced labor. Last month only, Australia, the Australian Senate passed a bill banning this type of imports. Similar practices have been enforced by the US before. The European Union is currently working on human rights due diligence legislation. So basically, to simplify, Thai companies that invest in trying to understand and address the risks of forced labor in their operation will become very attractive to international brands. But I think it's also important to remind businesses that also better recruitment practices, a better employment condition, the respect for labor rights can result ultimately in greater productivity for the workforce, and so it will improve their operational efficiency. So it's a win-win situation, if you will. And I think it's really important to also note the environment we are in today with the COVID-19 pandemic and the fact that Thailand is already preparing for reopening of its borders whenever the COVID situation is behind us. And migrant workers are going to play a very important role in this reopening. So it's going to be important. This agenda of protection of migrant workers is going to remain very important for the years to come. Wow. And then how does the new technology will help companies tackle these issues? So if I take this example of a pilot project with Diginex and to try to remain simple, basically Diginex worked on a mobile application called EMIN. It's based on blockchain solutions, and it's using a specific protocol that is called Tezos. I mean, it's quite technical, but basically what we did is through this application, this mobile app, migrant workers who participated in the project could store their documents, so employment contracts. They could input information about their employment conditions, the recruitment experience that they had outside of Thailand up to the point they arrived here. And basically, workers could also provide feedback on recruitment channels and employers' compliance with the different standards. So basically, as I said before, the innovation, let's say, with blockchain is that this information that is uploaded by migrants but also by employers cannot be changed by anyone without the system knowing. So there's a track record of all the information, and this is extremely important to avoid issues as we've seen before. For instance, migrant workers sign a contract abroad, and once they arrive in Thailand, the contract conditions have completely changed. And so this is an important protection for the workers. So what was the feedback from the participants on this technology? So basically, employers with whom we worked confirmed that it's a very useful tool to try to understand and assess basically their supply chains. And it's also really important to improve the communications they have with migrant workers, improve the transparency of the human supply chain in their operations. For migrants, we had a number of discussions following the pilot project, and I think it's going to be very important to look at what will the employers
adopt as corrective actions if needed following the involvement and the data collection exercise. I think at the end of the day, if we want this project to work, if we want workers to be sensitized to collect information, they have to see that there will be an impact and that employers will take actions when it's needed. Wow, this is very interesting technologies. Well, thank you so much, Geraldine Ongsar, for giving us all of these very important and useful information today on our program. It's our honor to have you. We are going to do a short wrap up for the audience, and we're looking forward to talking to you again next time. Thank you very much. Thank you. Have a good day. Bye bye. ค่ะก็น่าสนใจทีเดียวนะคะสำหรับการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องแรงงานต่างชาติซึ่งไทยเราเนี่ยเมื่อสักครู่คุณเจอรัลดีนก็เล่าให้ฟังนะคะว่าไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่พึ่งพาแรงงานต่างชาติค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาแรงงานต่างชาติที่ทั้งถูกกฎหมายผิดกฎหมายถ้าดูตัวเลขที่อยู่ผิดกฎหมายด้วยมันอีกเท่าตัวนึงเลยแล้วก็มันมีปัญหาเรื่องของการจ้างงานที่มีความโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมเงื่อนไขในการปฏิบัติงานและรายได้ต่างๆของแรงงานเหล่านี้ซึ่งแรงงานเหล่านี้เขาก็มีส่วนช่วยในการผลักดันและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยมาตลอดด้วยนะคะครับผมอย่างเช่นคุณเจอร์ดินเนี่ยเธอก็บอกว่าตามรายงานแล้วเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยมีคนงานที่มาเพราะว่าเราเป็นเรียกว่าเป็นฮอตสปอตนะในเรื่องของการทำมาหากินแล้วก็โอกาสในการทำมาหากินด้วยก็จะมีคนที่มาจากทั้งลาวเมียนมากัมพูชาแล้วก็เวียดนามที่เข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทยลงทะเบียนกันเอาไว้เนี่ยครับทางการรับทราบอยู่ใน2,200,000 คนแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วคนที่หลบหนีเข้ามาอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายอีกประมาณอีกเท่าตัวก็เท่ากับว่าเราจะมีคนทำงานในประเทศเรานี้ที่เป็นชาวต่างชาติถึง4 ล้านกว่าคนนะครับเขาบอกว่าซึ่งในจำนวนนี้ก็เท่ากับจำนวน 10% ของแรงงานในประเทศไทยเลยทีเดียวแล้วก็จำนวนของคนแรงงานที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยมีส่วนในการที่จะช่วยให้ GDP ของเราในโตถึง 7% เพราะฉะนั้นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมาตามคนเหล่านี้ซึ่งจะในบล็อกเชนของเขาเนี่ยจะกำหนดไว้หมดเลยว่าเรื่องสัญญาการจ้างงานประวัติวันเกิดสุขภาพตรวจสอบได้แล้วมันเป็นข้อมูลที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนมาปรับทีหลังเอาตกลงว่าอย่างนั้นนายจ้างแอบมาเปลี่ยนเป็นแบบนี้เพื่อเป็นการสร้างความโปร่งใสในการจ้างงานแรงงานต่างชาติเหล่านี้ไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบค่ะใช่ครับอย่างเราก็ถามเขาว่าแล้วทำไมคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาจะต้องสนใจเรื่องเหล่านี้ด้วยเขาบอกว่าต้องสนใจสิเพราะว่าประเทศไทยรัฐบาลของเราเนี่ยได้ลงนามกับเรื่องของhuman right นะครับในเรื่องของคนทำงานเอาไว้แล้วก็ในเรื่องของการglobal นะครับเรื่องของระดับโลกเลยว่าสภาพการทำงานของคนทำงานในประเทศเราต้องดีต้องอยู่ในสภาพที่รับได้แล้วก็ไม่เป็นภัยต่อบุคคลนะครับแล้วก็อีกหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้แรงงานบังคับถ้าเราไม่ได้มีข้อมูลเหล่านี้หน่วยธุรกิจที่จ้างงานเหล่านี้ไม่มีข้อมูลของแรงงานเนี่ยเขาเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเขาจะโดนแบนจากต่างชาติจากหน่วยอื่นๆอย่างเช่นใน EU หรือว่าแบรนด์ต่างๆที่เขาเป็นเจ้าของแบรนด์สำคัญเขาก็จะไม่จ้างเราทำก็เป็นวิธีการสร้างสมดุลในเรื่องนี้นะคะแล้วก็สร้างความยุติธรรมให้กับทั้งผู้ว่าจ้างแล้วก็ลูกจ้างที่เป็นแรงงานจากต่างชาติด้วยนะคะวันนี้ Good Morning อาเซียนหมดเวลาแล้วล่ะค่ะดิฉันน้ำหวานอิสรีศรีวิชาญกุลและพี่ต้นสุชาติชวางกูลลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ